Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor báiyain murubbi ókkol? Bála asó buli acá gorómor. Yián tó añárar Abu Hamad sáb yó diyan tin kilip lamaiyé. Biyaramor ottót becá beci cúkuriya gorír Abu Hamad sáb. Fozol Kabijja himmot bori giyé goi de, zedin Abdur Rocid ta social media mazé aiccé, hedin. Abdur Rocid te ze zun bol goijjé, Arsar fuain diyóre Arsare hótom goraiyum, ó baade asé zero point hótom goijjum, ín biyaggulum Fozol Kabiror bole Abdur Rocid ta hoito diya. Toi Abdur Rocid ta yó nakamiyabi ói giyói, Fozol Kabir yó nakamiyabi ói giyói, Abdur Rocid ta cúp ói boi roiyé. Ín báiyain beggúnor mazé dehór zanor. E Fozol Kabir yó cúai fori beraiyé. Baade ar uggúa Cahat hoór, Cahatore beraiyé. Tará bútore uggúa geng baindíl diya. Hókkor jamator bútore táki tará bútore bútore ibá geng baindíl de. Ar uggúa Dhanhalir asé, nangún fora giyé goi. Ziín dhoóñr dhoóñr zimmadar asé, íinor bútore hoóidde riya. Toi itará geng ibá baindíyore Allah itaráre dase kamiyab no gorá kiyólla, itará hók de hétolla itaráre dase Allaye duniyar uore social mediar montú dase beci beizzoti gorí deháiye. Abdur Rocid te ye beci kucíc goijjíl. Fozol Kabiror áte dase Arsare hótom gorí felan. Alhamdulillah, Allah sáat asé, añárar báiyain fúañti kiccú dase gorí no fare. Gorí no faranor babote dase ibáye gura gara ham goittó, refugir kemot, gura gara ki ham hoilé, yaba tablet, ó baade asé gunda átot rakíl, ibá zodi honó mikká zadde óile, yáni homor mazé 80 zon, 100, 120, ibár fúañti gaat tákito, Fozol Kabiror fúañti. Iín óiye de zizun 80 óite 100, 100 óite 120 ói táito, iín beggúlum yaba tabletor ham gorédde manúic ókkol. Toi iín gorér gorér ibáre dase bout motto dawot fúddo dil, ham iínottún duru goríbolla ibáye iín hanot no gola. Amir sábe akérottú hoiyé, hoto tuáñráre bout motto mana gorá giyé, mana no mano. Yián video lamba thaimor uore, incállah video zedin Fozol Kabir adde cúai fore, Cahadore zedin, tará giya gorí giyé, hé zedin tahkikát, foóila dinor tahkikát ottú ale niyalai de fán, iínor dase video banaiya asé, iín incállah neli aibó. Toi yáye video iín bair no goittó. Fozol Kabir za neli aiyóre huzum bonnai goijjé, tinnú átiyar asé, honó manúic nai, honó kanun nai, honó cúra nai, honó kiccú nai. Téntale añárar báiyain tine mojbur halotor mazé niyalai diya foijjé de. Buzó né mor báiyain? Ehón Abdur Rocid tar awaz bon ói giyé dehón né? Kiyólla bon óiye? Uçó Nobi Hossain dorbodor ói zargói. Eçe Fozol Kabir za tó gat gulai foijjé. Ar Nobi Hossainore ze átiyar hozun deikkó fotor mazé, iín átiyar beggún dase giyar átiyar, ARSO-r átiyar, ARSO-ye itare iín átiyar diyé de kiyólla, tui ziín gorí óibo goi, tui uggúa dase thaimor faile dase ARSA-r fuain ókkol hótom gor, ARSA-re hótom gor, endilla bol hoi diyé. Ite diye abar tablet ham goitte beci deri óiye, toba kela no. Aijja kela toba óiye. ARSA-re hótom goríbolla zettót zettót niyot ói giyé goi, ite yó toba ói giyé, zikká za híkka tar mal dóra hár, tar manúic mara hár. Iín beggún ki tuáñra báiyain entezar gorí só, Allah ki hókkor jamator uzu razi asé ki razi nai? Toi Ibá zibá korónar ottór mazé uggúa refugee camp or mazé oindor zil de, bicí dhoóñr oindor zil de, onorá báiyain ottú beggúnottú yad táibo. Koróna cúru loito tiriya. Uggúa manúic Saudi Arobottún, ar uggúa manúic Malaysiattún. Malaysiar mazé zimmadar banai diyé tuli taliyóre zimmadaroré dibálla. Eçé yó zimmadar banai diyé tuli taliyóre zimmadaroré dibálla. Age eçé yar ibár hotá hoói. Eçé yar ibáye thiañ tuli zimmadaroré node. Zimmadaroré zettór mazé node, thiañ híbaye nize baze haré de, cuai fore dibolla hoóiyore faraillaré buz de. Faraillaré buz de, faraillaré zettór buz de. Farailla idassé hot tip diyé, diyé tarfore dassé farailla hoódde añára cuai fore thiañ dodde, yar mazé añára razi noó. Yián hoiyé tarár bútore bicí urusul soillé, bicí urusul soillé salar mazé, yáni kotolor rastat fúdda, kotol gorí félaibolla híndilla fúdda dassé thiañ foicá loiyóre Bangladecór zobinor mazé zibá farar zimmadar goi thiañ tulté íbaye héçe manúic fúdda zuo goijjíl. Ar uggúa Malaysiat asé tarár bái, ar uggúa eçé asé tarár bái, tin bái. Tiní zonor dassé bicí dukkót félaibolla sail. Iín ebbere muámikká boiyóre hoiyé de hotá, ek fúinni de hotá iín. Honó kiyór fúnta hobor no. Héngori ibáre gurúbottú niyalai de félail. Niyalai tiyalai di baade asé tarár híyan ar hédduror mazé keén yar hoói no fari. Malaysiattú uggúa báiye thiañ tuliyóre ódde cuai fori dito. Aññí Malaysiar edde eçé yar ibá dui zonor hotá hoói de aró hozún maincé diyé hono hoibó, cuai for átor mazé. Toi cuai for faiyé taiyé bóli hoi juab dito. Héen tengori kiyá híin de asé tará dóilla de kiyólla hoilé Abdur Rocide Indericín mari diyé taráre. Fozol Kabiror adde cuai fore Indericín zettót mari diyé, Indericín nicá doborodot dóijje. Baade Abdur Rocid tar faár loiyóre ham goijjíl diriya. Cuaib, baade asé Fozol Kabir, baade asé Cahad, Cahador nam de Hamid, Kamandar Hamid hoito. Inore kuáñti dóri, tar baade asé fúnor mangula sai saiyóre betor bari maillo diriya. Toi betor bari marer de eçe bout báiyain de ki hoó? Hoóde ibáre hoóde zana fúrai diya foitto, ar ki hoóde ki bari ettór dhoóñr mara foitto. Lekin Abir sábor hozum mana asé, ziyán hókum gorá forer híyan de asé, añárar báiyain de goríbo, eçé bútore baáror maincé de asé, endilla goró, oindilla goró, héen goró, uón goró, ibá no hoibólla mana yó Amir sábor torfóttun. Toóu añárar báiyain de jozbar sáte hoói féluwa. Guccá uçíyore hoó diyéri. Lekin itaráre dine zonor hóraf goijjé de, giyaré dóijje de, Fozol Kabirore Abdur Rocide dhairek ARSAre hótom gorón. E Fozol Kabir zaiye Cuaibbore fúdda hóraf goijjé de íba Fozol Kabir za. Baade Cahad. Ar uggúa dang halir asé, nam gán Allah yára zat diya. Íba. Hín dhoóñr dhoóñr gínor hotá hoóidde, gura gara de aró hozzon asé. Inore Fozol Kabirore ze sáza diyé, endilla sáza di diyóre, inore de asé hókkor jamaattu bair gorí diyé de. Buzó niya? Toi di baade Fozol Kabir za de fucá de hamai félai asé. Ya, ítar fucá de asé, ya battar fútta hamai ói giyé, dhane fucá hamai félaiye. Ein loi himmot gorér deri. Himmot ein loi kiccú no óibo. Buzós? Abdur Rocid báñcar ói giyé goi. Anuar Kimawi báñcar ói giyé goi. Anuar Kimawiye ki hoiyé? Hoóde zero point or mazé maiyafuain de duan kúille. Ó Saudi dalal, ossó dalal. Iín toré Fozol Kabir ze cúndor gorí biyaggulón diyé to. Zibá zero point or mazé ekkán duan dahati gorí óile Bangladecór fulic dui tin zon sair zon giyíla. Iín ódode Fozol Kabir zaiye dica gorí rasta dahái di, Fozol Kabir ze accíl to dhai ibár mazé. Fozol Kabir za rasta dahái dibolla honnát ki asé, honnát ki nái. Iín biyaggulón dhai fúañti Fozol Kobir ze accíl toó. Ibá tokkít Fozol Kobir ze diyé de honnót ki asé, hoçé ki nái, haré dóra foribó, haré dóra noforibó. Iín Abdur Rocid tíye hoiyé de ki aññí zero point sáf goijjúm. Ó Abdur Rocid. Óra laggúa asé. Maroiya, basoiya, beggúlum Allah. Tui Allaré fúdda de asín, fora felaiyóre, Amerikát boi táki zero point hótom gorór, refugee camp hótom gorór, ARSA re hótom gorór. Iín Allar torfóttu hókum ówa foribó hótom óite. Zodi ARSA ye zodi gollot ham ekkán zodi tará zendilla kanun baindé, córiyotor kanun, íbar baáre zodi sul borabor zodi ki onnai goijjé de óile, ARSA kút bokút hótom ói zaibói de. Kiyóttu hótom gorá no foribó, Allah subhanahu wa taala ye hótom goríbo de. Hén tóile ARSA hoó de íba córiyotor mazé yó borabor asé. Bormar munafek decór giya ókkol zalem hókumot yó ítara borabor asé sabit kodomor mazé. Honó uggúa báiye na ekká eler, na ekká eler. Ze munafikin asé, iín kút bokút baáre zai foijjé. Iín beggúlum Allar hókum. Alhamdulillah, ya Rab. Añárar báiyaindóre yaki diyé. Aró dók, añárar báiyaindór de asé, network de asé, bicí bála. Honódin beiman ókkol tarár dhaiyór bútore tái no fare. Mor báiyain nizor wotón eri diyóre Bangladecór zobinot aá foijjé. Honó zindigi bór Bangladecór zobinor mazé táiba de yó no, rakíbo de yó no. Hén tóile fura duniyaiye tuáñráre hábar. Eçé bútore areggúa báiyoré zulúm gorí ducmon bonon, yián ki bála ham né? Ar ki tuñí ham goríyoré tuáñr rotór hamani honó areggúa báiyoré hábar né? No hábar de no né? Hén tóile areggúa báiyor lóiyoré ducmona ducmoni gorí, zan zon goi, fuain etin ói zon goi, fuain miskin ói zon goi, fuain, beçi fuain rari ói zon goi. Iín tuáñrattú kon lade né? Kemottu ze zone awaz der, hoó de falana maziye endilla gorer, dosana maziye endilla gorer, falana maziye endilla gorer, dosana maziye endilla gorer. En en goríyoré maincóre toklif dite dite manúic íbar mon hóraf ói mazi íbare duniyaittú fúrai féle. Duniyaittú zeto fúrai féle, ar hozon maincé ki hoó? Hoó de ARSA ye, hoó de falanar, hoó de kotol goijjé, falanare mari félaiyé, endilla gín beggún ARSA r uore do. Yián ekká de honó tuáñra báfon né mazi ókkol? Aññí de duniyaittú fúrai zaiyum boi, añáre de kiyé hótom goríbo, noóile de asé Allah torfóttu añáre loi zaiboi. Héntolla añár fuain gínor ekká de zodi Arkanot zadde óile, añár fuain gínor ekká de suma ekká de ki táibo? Tabber fua, dhahaitor fua, endilla tuáñr fuaindór uore hodún anjamat lagibó. Yián to honó kiyé no báfor fualla. Tuñí ere mazi banaiyé, mazi boni táko. Yián mazé zodi bála ham goródde óile fura Ruáingga tuáñr andar mazé zun asé, 200, 300, ine tuáñlla dua goríbo, tuáñr fuaindólla dua goríbo. Tuáñra yián ana saiba. Hoçé nobi soinna yaba tablet bisiyóre tuáñrare thiañ der. Yaba tablet der. Yaba tabletor bundakka dhoóñr mikká óile, yaba tablet iín bisiyóre nobi soinnare thiañ gín nodo. Héntolla nobi soinna ye ar hodún manúic de fáraiyóre tuáñre kotol gorér. Te ar hodún maincé tuli dedden ARSA r fiçe uore, héçe de honó ARSA de nái. Héçe to honó ARSA de nái, tuáñra de ARSA re de táito nodo. ARSA neeli giyé de boóut deri óiye. Aziya zodi ARSA táito bóli ek kotol iín noóito. Tuáñra yián báfo né? Tuáñra zizun mazi, beggún nobi soinnar loiyóre de asé tabletor ham gorór. Kiyé nobi soinnare bála goríyoré oddok oddok lor, ar kiyé de asé bunda dhoóñr dekíyoré nobi soinnare thiañ wafes nogorór bisiyóre. Toi nobi soinna ar dháhoto manúic de fáraiyé tuáñrare kotol gorér. Ei thiañ ibá ki tuáñr hazot aibó, ki tuáñr fuaindór hazot aibó? Tuñí de asé honódin cámat ókkole waz nosiyot goródde eçe nozo, alem ulama ókkole waz dua goródde eçe nozo. Nicár dabai bisiyóre zodi fuzzí endilla hábar dóile, iín ki bonibó? Iín kuñir bonibó, kuñiror só bonibó. Baf ma kuñir accíl, kuñirottú kuñiror só óibo. Te héntolla tuñí moronor babote tuáñr fuainde honó tuáñlla honó ekká gorí át tuliyóre monojat goríbo né honó, kiyólla nogoríbo de? Tuñí fua híbar feçor mazé zedin óiye, hín tuñí fua híbar mazé hárami geza gólai diyó de. Tuáñr beçittún tuáñr fuainde dud háiye de hín hárami gezar dud. Héntolla fua íbaye honódin tuáñlla dua goríbo? Mazi ókkolor hoó zadde. Háilla uggúa fúrai zargói mazi, furu uggúa fúrai zargói mazi, toóu tuáñrattú hol kéla noó. Tuáñra beçur sáte aiyó, koumottú maf magiyóre, towa astakfirullah goríyóre, aññí ói age goijjílam, age nogorí ar nohoibá. Age goijjílam, ehón toti aññí sári di félaiyí, aññí fura koumottú maf sair. Endilla gorí maf magi aiyó se tuáñra dasen, kiyé tuáñlla ducmon ónna sai. Hozun manúic tuáñra dasen ziyólot foñsaiyó, hozun maincóre dase fulic ókkole fiça hábaiyó, hozun manúic dase kotól goijjó. Iín beggúlum nobi sóinne tuáñra thiañ di diyóre goráiye de noó né? Nobi sóinne tuáñra thiañ foicá hodin dibó, hodin hábaibó? Yián ekká gorí báfo nohó no? Duniyar uore tuáñr masum eriyóre tuñí zorgói, ar zone tuáñra dasen hótom gorí de félaiyé. Yián tuáñrattú golla de no mazi ókkolóttun. Aijjó thaim asé, bála ói zogói. Bála óiti thiañ foicá hóros no. Bála ói zogói. 10 zonor mocarar mazé golo. Buzó né? Hánnassun arsar bonnai nogoijjó. Arsar bonnai hodin nogoijjó. Tuáñra Bangladecór hókumotor kélaf gorór. Foreign minister hoiyé de ki eçé arsa nái, honó ezum manúic dóra diyé de eçé bútore honó uggúa fulise enno hoó de ki ibá arsar manúic de yián. Tuáñrar koumoré tuáñra dase dóra diyé de ibá arsar membar bóli hoi dóra do de, yiánor mazé córom goron sa tuáñrattún. Tuáñrar dóilla maincóre kotol nogorí haré kotol goríbo? Kiyólla hozun maincóre dase tuáñra dasen, óiya noóiya manúic hozunore kotol gorór, óiya noóiya manúic hozunore dase ziyólot foñsai dór. Tuáñrar mazigirir ham iín néki? Ar asé de mazi ókkol gom ói zogói, koumor montú aiyó, bidiyur sáte. Salamu alaikum.